Dinting manen iti sardam ururayek ti sasangpet mo kanungata ubiyag ko iliwag kun bara iagep mo nadagsen inyang mariklik na aput na lawas na iliw kuken ka tantanawagan ka abay titawa bareng mapasang ka aguraya biyag ko aguraya isasampit mo mga dignitan unay ti puso gapot kaawan mo sibay ko aguraya biyag ko aguraya isasampit mo maasyan ka kadi kanya rinabiinga agsang salita dinting manen iti sardam ururayek ti sasangpet mo kaano nga ubiyag ko iliwag ko bara ni agep mo nadagsen